Unjingalwazi Jonathan Jansen uthi kuyakuba yimpazamo enkulu ukuba isebe lemfundo esisiseko lijonga lobhubhane we-COVID-19 njengophazamiseko oluqhelekileyo. Uphakamisa ukuba bonke abafundi bakaGrade 1 kuyokutsho kuGrade 11 bapasiswe, ze abafundi bebanga leMatriki bamkelwe ngamaziko emfundo ephakamileyo kusetyenziswa iziphumo zangaphambili. Unjingalwazi Jonathan Jansen uthi isebe lemfundo esisiseko akufunekanga lithathe lobhubhane we-COVID-19 njengophazamiseko oluqhelekileyo. Uthi ukuzama ukubuyisa ixesha elilahlekileyo ngokucutha iholide nokufundisa ngempelaveki akuzukunceda bonke abafundi. Le ngcali yezemfundo ithi uninzi lwezikolo alinazo izixhobo ezidingekayo zokuqhuba izifundo kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla. Uthi nangona ezinye izikolo ziqhuba izifundo zisebenzisa i-intanethi, kodwa asingabo bonke abafundi abaqhubeka nezifundo ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo, kwaye ukuba kufakwe uxinzelelo kwinkqubo yokufunda, abafundi abahlelelekileyo bangadlelwa indlala. So one of the consequences of reopening schools is that you will see the inequalities that already exist will be exacerbated, because while we were away, the 20% of schools, in our estimation, have continued to have online learning because they have bandwidth, because they have laptops at home. But for 80% of our kids, there is no such facilities available yet. And so to simply reopen as normal is to almost ensure if that the rich get richer, if you know what I mean, and the poor get poorer. This is just wrong. Unjingalwazi Uphakamisa ukuba bapasiswe bonke abafundi bakaGrade 1 uyokutsho kuGrade 11, ze ukuba kuvulwe lisekhona ixesha lokuqhuba izifundo kucuthwe umsebenzi oza kuvavanywa, kuhlaziywe amaphepha beza kuchotshelwa ngabafundi beMatriki. Kodwa ukuba alikho ixesha, Uphakamisa kuba abafundi beMatriki bamkelwe ngamaziko emfundo ephakamileyo kusetyenziswa iziphumo zangaphambili, ze ngoJanuwari kulo nyaka uzayo kubekho inkqubo eza kunceda abafundi bakhawulelane nomsebenzi abangawenzanga kunyaka ophelileyo. If we open and there's enough time left in the school year, then I think we should try to work with the necessary social and emotional support with students to write a new matric exam. Remember, the matric exams are already set for the different subjects. You now have to charge those examiners with resetting a reduced exam for the matrics to write if we open in good time and so on. If we don't, then I propose we simply, especially for those, because this affects those going to colleges and universities, that for those students, we accept them on the basis, on their provisional acceptances, and devise a bridging curriculum for the month of January. Le ngcali ithi kwizicwangciso ezenziwa lisebe lezemfundo kufuneka kuqinisekiswe ukuba akuvulwa nangakumbi umsantsa wongalingani.